Keskmine Vene sõdur, kes saadetakse aastal 2026 rindele, püsib nüüd elus vaid mõne minuti. Tema eluiga ei mõõdeta päevades, isegi mitte tundides, vaid ainult minutites. Mõtle sellele, see kõik on tänu Ukraina drooni innovatsioonile. Ja sama innovatsioon on põhjus, miks nüüd Vene sõjablogijad hoiatavad avalikult, et Ukraina sissetung Krimmi võib olla vaid nädalate küsimus. Selles videos tahan ma teiega läbi käia 5 erinevat lugu, mis kõik viivad tagasi selle ühe numbri juurde. Kasvav hirm Vene sõjablogijate kogukonnas, et Ukraina valmistab ette täiemahulist vastupealetungi Krimmis. Putini kummaline avalik kõne eile, kus ta väitis, et Vene väed liiguvad rindel edasi, kuigi keegi ei usu teda, isegi tema enda propagandistid mitte. Ja kütusekriis, mis on muutumas nii tõsiseks, et venelased otsivad nüüd avalikult internetist, kuidas kütust välja imeda. Minu nimi on Sam. Te vaatate saadet Business Basics ja alustame kõige suuremast loost. Alustame loost, millest Vene sõjablogijad ei suuda lõpetada rääkimist. Umbes nädal tagasi kinnitasid Ukraina kaitsejõud avalikult, et Venemaa valmistub paigutama peaaegu 2 tosinat veesõidukit Musta mere Dnipro flotillist. Eelkõige selleks, et jahtida ja hävitada Ukraina mehitamata paate ja luureüksusi Krimmi ümbruses. Lihtsalt öeldes oli Venemaa veendunud, et Ukraina kavatseb poolsaarele vägesid maale tuua ning nad kiirustasid dessantoperatsiooni vastukaitsesse asuma. Ukraina mereväe pressiesindaja sõnul on Vene vägede paigutus vastus Ukraina luuretegevusele Krimmi rannikualal. Venemaa nägi Ukraina luurajaid vetes ja nad sattusid paanikasse, sest teadsid, et midagi on tulemas. Siis jõudis see lugu peavoolumeediasse, kui üks suurimaid sõjablogijaid eile kinnitas, et see vastupealetung, Ukraina vastupealetung, võib olla vaid nädalate kaugusel. Vaadake seda raportit. See on Igor Girkin, endine Vene kindral, kes tegelikult aitas kavandada 2014 aasta esialgset sissetungi Ida-Ukrainasse ja muidugi ka Krimmi annekteerimist. See mees on puhas kurjus. Ta tulistas alla reisilennuki lihtsalt sellepärast, et arvas, et see on Ukraina lennuk. Ja lisaks sellele ei pea ta Ukraina kodanike inimesteks. Ta tahab nad kõik hävitada. Aga praegu istub ta tegelikult Venemaa vanglas, sest ta on Kremlit liiga avalikult kritiseerinud. Ta on Putini sõjapidamise viiside vastu. Ta tahab seda sõda viia hoopis teisele tasemele, millega isegi Putin ei nõustu. Nüüd ta aga säutsub vangikongist, öeldes, et Putini läbikukkumiste tõttu võib Venemaa tegelikult Krimmi kaotada. Vaadake ise. Girkin hoiatab, et Ukraina drooni pealetung loob tingimused otseseks rünnakuks Krimmile, lõigates Ukraina lõunaosas olevad Vene väed isoleeritud fragmentideks, mille manööverdusvõime on piiratud kütusepuuduse tõttu. Uues sõnumis kirjutab ta järgmist. Põhimõtteliselt areneb olukord endiselt rangelt vastase strateegilise plaani raames. Meie väed kurnavad end jätkuvalt rünnakutega teisejärgulistel suundadel. Samal ajal oli Ukraina relvajõud alustanud juba ammu ettevalmistatud plaanide elluviimist, et saavutada õhuülekaal ja tekitada kahju strateegilistele sihtmärkidele sügaval Venemaa sees. Nende plaan ei ole läbi kukkunud, vaid on täielikult õnnestunud. Ja nüüd on vaenlasel ehk ukrainlastel võimalus, mida nad pole kunagi varem näinud. Nad võivad proovida suurt pealetungi operatsiooni, kui mitte täieliku, siis vähemalt osalise õhuülekaaluga. Loomulikult ei ole see ülekaal kõikjal. Ja loomulikult võib Venemaa aja jooksul selle probleemi lahendada. Just sellepärast jõuab Girkin järeldusele, et vaenlasel on tõenäoliselt mitu nädalat aega, et viia Krimmis läbi omaenda aktiivne pealetungi operatsioon. Kui neil muidugi selleks jõudu ja ressursse jätkub. Nüüd, kui räägime vastu pealetungist, siis Krimmi pealetung võib küll tulevikus tulla, kuid see ei tähenda, et Ukraina praegu rindel ei edeneks. Vaadake seda raportit teiselt YouTube'i kasutajalt Preston Stewartilt. Vene allikad ise teatavad nüüd, et Ukraina väed on edenenud Lääne-Zaporižia suunal. Pärast Primorski linna vallutamist on Ukraina üksused jätkanud edasitungi lõuna suunas, tekitades tõsise ohu Vene positsioonidele Kamjanskis. Kõik see on võimalik ainult tänu Ukraina drooni innovatsioonile ja see on tekitanud Venemaale suure probleemi. Ja siin jõuamegi kõige suuremate uudisteni, mida ma olen pikka aega näinud. Ja see puudutab Venemaa kaotuste arvu ning täpselt kui pikk on uue Vene värvatud sõduri eluiga. Vaadake ise. Alates hetkest, mil uus Vene värvatud saabub väljaõppeplatsile kuni tema hukkumiseni lahingus, on keskmine aeg 10 päevast kuni 3 nädalani. Jällegi, me ei tea täpseid numbreid, sest Venemaa ei soovi neid avaldada, kuid see on üsna sünge vahemik. Nüüd, oluline on siin välja tuua, et see on kogu tsükkel, eks? Alates sellest, kui ta istub bussi peale, et minna väljaõppekeskusesse, kuni selleni, et ta lõpuks rindel võitleb. Aga lähme veelgi täpsemaks. Vaatame lähemalt, kui kaua keskmiselt elab Vene värvatud sõdur rindel.
Selle raporti kohaselt on see vaid 20–35 minutit, mis on hullumeelne. Ma olin šokeeritud sellest, et seda arvu mõõdetakse minutites, mitte päevades või millegi sellisega. See on minutites. See võib olla hullem kui teises maailmasõjas. See on esimese maailmasõja tasemel kaevikusõja ajal, kui olukord oli lihtsalt täiesti sünge. Võrdluseks, Venemaa kaotab praegu umbes 8 meest tapetuna või raskelt haavatuna iga ühe Ukraina kaotuse kohta. See raport ütleb ka, et Venemaa igakuised kaotused on kogu selle aasta jooksul olnud keskmiselt üle 30 000 inimese kuus. Ja ma olen üsna kindel, et ka eelmise aasta novembris, detsembris, võib-olla isegi oktoobris oli see üle 30 000. Nii et Venemaa on kaotanud palju mehi ja neil on üha raskem uusi inimesi värvata. Et näidata, kui meeleheitlikuks Putin on muutumas, on uued liitumisboonused nüüdseks jõudnud 80 000 USA dollarini. Ja lisaks sellele, kui sa liitud armeega, saad sa kuni $140 000 lisaks võlakergendust. Isegi pärast kõike seda, see on palju raha, isegi siin Ameerika Ühendriikides, aga Venemaal on see põlvkonda muutva tähtsusega summa. Ma olen üsna kindel, et selle rahaga saab terve elu hakkama. Aga sellest ei piisa, et panna inimesi sisuliselt surmaotsusele alla kirjutama. See on midagi, mida me oleme regulaarselt lahanud endise mereväe eriüksuslase Chuck Farriga meie uues sarjas Battlefield Breakdown. Ja siin on üks lõik selles, kus ta selgitab täpselt, miks Vene sõdurid rindel ellu ei jää, miks nad kaua vastu ei pea. Vaadake. Teate, mida me üha enam näeme? Ukraina saadab ühe sihtmärgi vastu mitu drooni. Ja et näidata nende kandevõimet, nägite, kuidas nad tellisseinad purunesid. Neil on droonide jaoks ka erinevaid laenguid ja seal näeme, kuidas terve maja hävib. Nii et on olemas süüte ja lõhkelaenguga droonid. Esimeses klipis näeme, kuidas Põhja-Korea sõdur lööb drooni maha ja läheb siis selle juurde. Ja siin on üks mees, kes on kuidagi suutnud drooni alla tuua, kuid unustab, et käimas on sõda ja see asi oli relvastatud. Nii et lapsed, kui te tõesti suudate FPV drooni alla tuua, siis ärge tehke nii, nagu see mees tegi. See asi oli maas. See enam ei lennanud. Aga selle kaamera, elektroonika ja kõik muu olid ikka veel sees. Seda filmitakse teise drooniga, mis annab esimesele droonile käsu. Aktiveeri oma lõhkepea. On olnud veel mitu teist samasugust videot, kus inimesed lähevad alla kukkunud drooni juurde. Ja jällegi need asjad sisaldavad enamasti kumulatiivlõhkepäid. Nii et laeng on suunatud kindlal viisil, aga see tekitab ka lõhke ja killu efekti. See tekitab plahvatusliku joa soomuse vastu, aga paiskab ka killumaterjali igas suunas. Mis on parimad võtted droonidega toimetulekuks? Näiteks kui oled lahinguväljal. Kui sa selle alla tood, siis kohtle seda samamoodi, nagu sa kohtleksid lõhkemata suurtüki mürsku. Eks, sa hoiaksid sellest eemale ja kutsuksid kellegi, kes väidetavalt teab, mida teeb. Ma arvan, et ma läheksin 200-300 meetri kaugusele ja laseksin seda trasseerkuuliga, mis tõenäoliselt paneks selle plahvatama. Jah, aga jällegi tead, sõjalised lõhkeained on äärmiselt stabiilsed. Näiteks, sul võib olla suur plokk C4. Kui sa tulistad seda tavalise kuuliga, ei juhtu sellega lihtsalt midagi. Selle plahvatamiseks on vaja nii survet kui ka kuumust koos. Kui sa tulistad seda alla tulistatud drooni soomust läbistava süüdepadruniga, siis see tõenäoliselt plahvatab. Aga õige tegu oli siit ära joosta. Teine asi, millele ma tähelepanu juhin, on selle mehe olukorra teadlikkuseks. Ta lõi selle alla ja tal on see, mida me siilides nimetame sihtmärgi lukuks. Teda huvitab ainult see droon. Ta ei vaata kordagi teises suunas ülesse, et näha, et teda filmitakse teise drooni pool. Õige. Sa pead kogu aeg valvas olema, eks? Nii me ütleme. Säilita olukorra teadlikkus. Täispikk Battlefield Breakdowni episood on saadaval ainult meie YouTube'i liikmetele ja loomulikult ka Basics Insideri liikmetele. Kui soovid ligipääsu täisversionile ja kogu meie muule ainult liikmetele mõeldud sisule, saad liituda kanali liikmesusega kohe, klõpsates alla olevat liitumisnuppu, vajutades lingile kirjelduses või minnes lehele basicsinsider.com.
Teie toetus võimaldab meil jätkata sellise iseseisva sõjandusalase ajakirjanduse tootmist. Suur tänu kõigile, kes on meiega liitunud. Ja kui soovid liituda, saad seda teha klõpsates kirjelduses olevale lingile. Nüüd liigume selle osa juurde, kus Vladimir Putin oli sunnitud avalikult kõiki neid probleeme käsitlema. Kui oled keegi, kes on Vladimir Putinit juba pikka aega jälginud, siis tead, et ta ei tegele eriti halbade uudistega. Ta on alati kohal, kui on häid uudiseid, aga laseb oma valitsuse teistel liikmetel halbade uudistega tegeleda. See näitabki, et olukord peab olema tõesti halb, kui ta on sunnitud midagi sellist avalikult tunnistama. Ja loomulikult on see kõik seotud Ukraina rünnakutega Venemaa rafineerimistehaste vastu ja sellest tingitud kütuse puudusega. Siin ongi Putin pidamas kõnet, mis on ilmselt üks kõige reaalsusest irdunumaid asju, mida ta on kunagi avalikult öelnud. Kuulake ise. Üldiselt teate, ma tahan midagi öelda. Üldiselt tehakse rünnakuid meie tsiviilinfrastruktuuri vastu, mitte ainult selleks, et meile mingit kahju tekitada. Kuigi ma arvan, et see on vaenlase jaoks samuti oluline, kuid samuti selleks, et õhutada infokampaaniat. Või täpsemalt öeldes, võib-olla mitte isegi kampaaniat, vaid infooperatsiooni osana vastasseisust Venemaaga. Vasturevolutsioonilise tegevuse osana. Vähemalt on eesmärk külvata meie seas enesekahtlust ja õõnestada usaldust meie enda tugevusse. Veelgi parem. Nende eesmärk on tekitada lõhe Vene ühiskonnas, sundida Venemaad peatuma vähemalt lühikeseks ajaks. Meie vägede pealetung kontaktjoonel ja tingimuste loomine läbirääkimiste protsessi alustamiseks neile soodsatel tingimustel. See tähendab meie vastasele. Me ei anna neile seda võimalust. Revolutsioonilise. Jällegi, ja see on oluline. Neil terrorirünnakutel ei ole absoluutselt mingit mõju olukorrale rindel. See on põhipunkt. Pole vahet, kuhu meie taristule need löögid tehakse, neil ei ole absoluutselt mingit mõju olukorrale rindel ega kokkupuutejoon. Osaliselt revolutsiooniline. Vladimir Putini ametlik seisukoht on, et Venemaal ei ole kütusekriisi. Ta ütleb, et kõik on korras. Ukraina löögid on lihtsalt tead infosõda. Need ei ole tegelik probleem. Kogu see tuli ja suits, mida sa taevas näed, see pole päris. See on lihtsalt propaganda. See on seisukoht, mille ta on võtnud. Ja kahjuks ei ole ainult mina see, kes temaga ei nõustu, vaid ka Vene avalikkus. Alates tavalistest kodanikest kuni sõjablogijateni. Kõik võtavad nüüd selle vastu sõna, mida Vladimir Putin just ütles. Ja nad lähevad hulluks, sest kõik need inimesed küsivad põhimõtteliselt, et kes talle seda infot annab. Me teame, et Vladimir Putin tegelikult ei käi Venemaal üheski hoones, kus on aknad. Gravitatsioon on väga ohtlik asi. Ja lisaks sellele on ta lihtsalt oma punkris peidus, nii et ma olen kindel, et ta ei näe taevast, mis on musta suitsuga kaetud. Aga kes ütleb talle, et Venemaal on kõik korras? Seda küsivad kõik. Ja nad avaldavad videoid, kus nad sellest räägivad. Siin on üks Vene kodanik, kes selgitab Putinile, et Venemaal on kütusekriis, samal ajal kui ta ise istub järjekorras, et oma autole bensiini saada. Vaadake ise. Revolutsiooniline ja selgelt. Täna ütles meie suur president valjult ja selgelt, et kriisi pole. Ning kütusevarud on peaaegu samad kui eelmisel aastal. Eelmisel aastal. Ma usun teda. Absoluutselt. Olen seisnud järjekorras 45 minutit ainsas bensiinijaamas linnas, kust mul õnnestus bensiini leida. Enne seda sõitsin mööda 8 teisest jaamast. Ja otsustades siinsete autode arvu järgi on kütusevarud tõesti olemas. Need on lihtsalt kõik koondatud ühte bensiinijaama kogu linna jaoks. Nii et meie suur president ei valetanud jälle. Iga kord, kui teda kuulad, räägib ta ainult tõtt. Muusika kõrvadele. Rõõm kõrvadele. Järgmisena on meil üks Venemaa sõjapooldaja blogija, kes põhimõtteliselt ütleb, et see, kes annab Putinile infot, väärib karistust, sest ta lihtsalt valetab presidendile. See on vanakooli Vene strateegia. Hea tsaar, halvad požaarid. See tähendab, et süsteem on selline, et kõik halvad asjad, mis Venemaal juhtuvad, on nõunike süü. Need, kes tsaari nõustavad. See ei ole tsaari süü. Aga kui Venemaal juhtub midagi head, siis kuulub kogu au muidugi tsaarile. See on üsna vana, kuid geniaalne süsteem tsaari kaitsmiseks, mida Putin on kasutanud. Lõppude lõpuks on talle pandud hüüdnimi Venemaa uus tsaar. Aga vaata seda klippi. Mis puudutab neid tööstusmagnaate? Mis puudutab lipuvardaid, siis tegelikult enamik neist meestest suri täpselt seal, kus neid filmiti. Ma tean täpselt, kuhu nad need istutasid, millal ja miks. Pole selge, miks kurat te seda teete. See sõda krediidi peale, ausalt öeldes kutid, see on juba kuradi väsitav. See müts on lõhki läinud. Kõik võtsid prillid juba ammu eest ära. Kõik saavad kõigest aru. Kõik teavad kõike. Aga tippjuhtkond vajad ikka veel aruandeid ja ülevaateid, et täna me edenesime.
Kuidas kurat sa peaksid edenema, kui poisid filmivad videoid, sirutavad käed üles ja salvestavad, mitu drooni lendab? Iga ühe pihta saab visata 30 sellist asja. Selline jama toimubki. Lõpetame selle presidendi pähe surumise ära. Ma ei teagi, kuidas seda nimetada. Enne ajasid nad talle kogu aeg mingit jama kõrva. Võib-olla peame mõlemale kõrvale mingid visiirid või midagi tegema, et talle nuudleid kõrvadele ei riputataks. Aga nad jätkavad ka. Aga nad jätkavad ikka enesekindlalt selle jama ajamist ja segaduse külvamist. Ma arvan, et meie tehas saab hakkama. Me pumpame juurde. Irkutski olukord on ebaselge. Ei ole õmblemist, ei ole diislit. Kuidas see võimalik on? Neil on ju oma tehas seal Angarskis. Kas see ei tööta? Järelikult on vaenlased meie sees. Ja neid on rohkem kui kedagi teist. Õnneks on nüüd ka teisi Vene ametnikke, kes räägivad, kuidas nad selle probleemi lahendavad. Sellest räägime kohe lähemalt, aga enne seda vaatame kiiresti meie meemi rubriiki. Te teate ju reeglit. Kui sulle meeldib meem, vajuta allpool tellimisnuppu. Kui oled juba tellija, vajuta lihtsalt meeldib nuppu. Nüüd vaatame neid. Esimene meem räägib 2 erinevast Vene õhutõrjesüsteemist. Neid on 2 tüüpi. Üks, mis lihtsalt üldse ei tööta. Ja teine on selline, mis turistab ainult omasid, nagu see, mida nägime Moskvas, kus mingi rakett hävitas Vene kütuselao. Ja see pilt, mis me saime, ma olen üsna kindel, et see on 100 aasta pärast muuseumides. Nüüd järgmise pildi kohta tahan ma YouTube'i algoritmile selgitada. Mehed, see on meem. Ma olen üsna kindel, et see on kas Photoshopis tehtud või tehisintellekti poolt loodud. See ei ole päris pilt. Ma ei ürita teile valetada, aga see on ikkagi naljakas meem. Meil on president Zelenski, kes tegutseb arstina ja kasutab süstalt, mis on Ukraina kodumaine Flamingo rakett. Ja ma olen üsna kindel, et Putinil ei lähe sellega hästi, see ongi tegelikkus. Nüüd liigume järgmise meemini. Järgmine meem on Vene naine, kes lahkub Krimmist Kertši silla juures, sest nagu te võib-olla teate, on sillal 12 tundi kestev ummik, sest inimesed üritavad Krimmi poolsaarelt põgeneda. Noh, see Vene naine ütleb umbes nii. Kuulge, kes iganes reklaamis seda poolsaar kui puhkusepaika, see lihtsalt ei vasta tõele. Nii et ta üritab rääkida juhatajaga, kelleks on ilmselt Putin. Viimane on natuke kurb. See puudutab hiljuti avaldatud andmeid, mida me videos varem käsitlesime. Need on Vene sõdurid ja Putin, kes saadab nad surema. Selle sõja kõige kurvem osa, mille kohta mõned Ukraina sõdurid on ka kommenteerinud, on see, et Vene sõdurid muutuvad järjest nooremaks, kuna Venemaa kannab nii suuri kaotusi. Igatahes, lähme nüüd tagasi tõsiste teemade juurde. Kahjuks ei ole see naljakas meem, vaid pigem sarkastiline ja kurb. Aga nüüd lähme tagasi selle juurde, kuidas Venemaa tahab seda kütusekriisi lahendada. Meil on kommentaar Kremlit esindavalt pressiesindajalt Dmitri Peskovilt, kellelt küsiti, kust me selle nafta saame? Lõppude lõpuks on ju naftapuudus, ma arvan, et kõik nõustuvad pärast kõiki neid videoid, mida oleme näinud. Ja see on see, mida Peskov ütleb. Ülestõusmise päeval. Pühapäevasel koosolekul andis president muuhulgas ametnikele korralduse uurida naftatoodete importimise võimalusi. Kas on juba mingeid märke selle kohta, millistest riikidest need impordid võiksid tulla? Noh, ilmselgetel põhjustel me sellest ei räägi. Kontaktid on käimas. Kui jõutakse kokkuleppele vastuvõetavates hindades, siis see juhtub. See oleks veel üks samm turu stabiliseerimise suunas ja on suunatud selle paanikast ajendatud nõudluse ohjeldamisele. Nüüd on põhjus, miks Peskov ei andnud üksikasju. Ja mingil määral on see põhjus meem. Lihtsalt pikk meem. Lubage mul selgitada. Vaid mõned päevad tagasi jagas üks suurimaid Telegrami kanaleid, uudistekanaleid Venemaal, seda uudist, kus ta ütleb, kuulge, kõik inimesed, kellel on Krimmis probleeme, ärge muretsege, meil on saadetis, palju naftat on teel Krimmi. Teie probleemid lahendatakse väga kiiresti. Nüüd arvake, kes seda uudistekanalit vaatas? Ukraina droonijõud. Ja niipea, kui see saadetis kohale jõudis, näete järgmisel pildilt, mis sellega juhtus. See on nüüd leekides. Ja just siis pöördusid Vene sõjablogijad selle tüübi fighter bomberi vastu ja ütlesid põhimõtteliselt, kuule, miks sa jagad kõiki neid üksikasju? Ja ma arvan, et Peskov nägi seda kõike ja nüüd ta ütleb, kuule, me lahendame selle probleemi, aga me ei anna teile üksikasju selle kohta, kus see saadetis tuleb. Kui ma peaksin arvama, siis arvan, et see tuleb tõenäoliselt Kasahstanist, võib-olla ka Valgevenest, aga nad ei taha ühtegi üksikasja jagada selle olukorra tõttu, mis juhtus. Nüüd, samal ajal kui valitsus teeb mida iganes, et probleemi lahendada, on Vene tsiviilisikud hakanud kütuseprobleemi omal moel lahendama. Ja see ei ole positiivne. Vaadake neid andmeid. Google'i otsingud või siis ma arvan, et Vene versioon Google'ist, mis sisuliselt on sama asi nagu Google'i koopia. See näitab, et venelased otsivad nüüd rekordtasemel, kuidas bensiini välja imeda. Nad pole kunagi varem midagi sellist teinud ja see ütleb meile midagi selle olukorra tõsiduse kohta.
Tegelikult jagavad inimesed sotsiaalmeedias nippe ja nõuandeid, kuidas midagi sellist teha. Vaadake seda klippi. Ma arvasin, et ma ei vaja seda oskust kunagi oma elus. Aga aeg on lihtsalt kätte jõudnud, isa. Aitäh! Põhimõtteliselt on bensiini väljaimemise kursusele registreerumine avatud. Sa said kõigest aru. Ma õpetan sulle, kuidas bensiini välja imeda. Ma mõtlesin, et ei, Iial, jumal, see ei ole nii. Ma olen üsna kindel, et keegi hakkab varsti müüma kursust, kuidas bensiini välja imeda. Kas te juba teadsid? Vene miljardär Roman Abramovitš sai tegelikult oma alguse teismelisena. Teate küll, smugeldades naftat Nõukogude Liitu. Väidetavalt. Tal on komme kohtusse kaevata autoreid ja ajakirjanikke. Seega ma ütlen väidetavalt. Aga kui ta tahab mind kohtusse kaevata, siis minu nimi on Kash Patel. Ta leiab mind Washingtonist. Igatahes, see on kõik, mis mul teile öelda oli. Kui soovite kanalit toetada, saate seda teha liitudes allpool liikmeks. Näeme teid järgmises videos.